Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár viewers ókkol, bála asó né? Alhamdulillah, añí gom así. Toi yar baade añí ekkán onorár hañsé ekkán video loi aiccí, zeén fottíek zone saiban, toi fottíek zone share goríban. Añár YouTube channel or video óile, zará news ókkol upload gorón, añár video ókkol copy gorí aró oinno oinno channel ot upload gorón, tarár loi aró añí ekkán hotá hoitó sair. Foila nombor óile añár video bi tará use gorór, tarfore ítara añárattún honó onumoti no ló. Dui tin nombor mari onumoti sára video bi upload goillé añí copyright strike mari diyum. Añí fottóm word didde añár video bi zará use gorór, channel ibáttun gorór, ar soya channel ibá beggín añár video use gorí diya. Ar goi ibá. E channel or video bi e channel ot use gorí diya onorá son beggíne. Añí last warning didde copyright strike mari dilum torottu kessú. Tará copyright strike modde kessú no buzó. Zará YouTube channel loi ham goré, Facebook page loi ham goré, taráre onorá fusár loi faribá copyright strike hoóde jinis yián ki. Uggwá channel toiyari goitté hommar hommare bana 1000, 2000 subscriber goitté ek bosór cómoi lage. Edún hoctó gorí aró YouTube channel ot mane video ókkol upload gorí. Añí ekkán video bi banaité hommar hommare 5-6 gonthá ki gorá foré, hoctó gorá foré. 6 gonthá hoctó gorí video bi tulí baade tuáñra minitor bútore, secondor bútore video bi upload gorí loi gorí félo tuáñra channel ot. Behaiya ókkol, haiyon sára, corom sára manúic. Añí yar baade last warning didde añár video bi zará zará video bi ókkol upload goró oinno oinno channel ot, Facebook page ot, TikTok ot, añí copyright strike mari diyum. Ebar zodi aijja video bi yián tulí baade aró mottó ze use goré tará hín sai aré copyright strike mari diyum. Yián onorá no sinon holla, añí buzái di onoráre, copyright strike hoóde yián ze channel ot mare uggwá foijjé, te channel ibá aste aste reach ókkol homi zaibói. Te dui tin nombor mare añí zodi aró uggwá copyright strike mari di dóti gile aste aró homi zaibói. Tin nombor mare aró uggwá maijjé dóti gile 90 dinor bútore copyright strike tinnwá maijjé dóti gile aste gorí online ottú delete ói zaibói channel ibá. Añí yián goittó no sair, channel ot mare onorá ódde Rohingya báiyain odún hoctó gorí channel uggwá ki toiyari goró. Toi añí zodi uggwá ekkán hamolla gorí copyright strike mari di dóti gile añálla beci guná ré. Kiyá añára Rohingya báiyain. Aste gorí onorá añár video ókkol copy gorí aró onorá channel ot mare upload no goijjón. Ar zodi añí edún onurod gorí baade zodi no manó dóti gile añí ki no saiyum ar. Rohingya bái, Tohingya bái no saiyum añí. Copyright strike mari diba laibo. Ar copyright strike maijjé dóti gile se channel ibáttu ar honódin income no óibo. Buijjó niya? Ín automatically income no óibo. Ar zodi copyright strike ín tulí no fa, añí zodi añí mari baade añí tulí felaiyum de, añí zodi añí maijjí channel ot mare copyright strike ín, añí tulí farim de, oinno maincé tulí no faribo. Te héen dóti gile onorá copyright strike ín háiba na añár video copy gorí tulíba ni onorá siddánto lon. Ji, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.